kayak gitu sebenarnya. Aku beli karena dia nih sekalian yang besar saja. Jadi biar langsung kita bisa bikin banyak lagi. Kita tengok-tengok yang lain dulu ya. Kita cek pemandangannya sebelum kita mencuci baju. Dadah, cek. Aku mau coba untuk kalau pegangkan dulu ya, soalnya berat. Indomie lucu. Aku baru ketemu Mentos buat kakak. Aku juga panas tadi guys. Kita mau bayar dulu ya. Guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe.